Bonn apremidi, nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 2 Zen. Dan bilten apremidi, dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis responsab pour Finans in ankor enn fwa demann kliyan bann labank pour reste vizilan pour asire ki zot bann tranzaksyon banker i bann ki zot in otorize. Caucus i koz lo protez e valoriz zanfan dan en mesaz alokazyon zot lazournen, sa dan Lasanble Nasyonal bomaten. Annou vwar bann nouvel an detay. Minis responsab pour Finans in ankor enn fwa demann kliyan bann labank pour reste vizilan pour asire ki zot bann tranzaksyon banker i bann ki zot in otorize. Minis Pierre Laporte in lans sa lapel dan Lasanble Nasyonal ler i ti pe reponn en kestyon demande par MNA Mont Fleuri, Michel Roucou. MNA Roucou ti anvi konnen ki travay Labank Santral pe fer ansanm avek lapolis pour adres bann lenstans kot larzan i ganny retire lo kont kliyan san zot konsantman. I malere, Mr Speaker, ki dan bokou ka, larzan in ganny retire an rezilta lenformasyon personnel ouswa banker kliyan ki ganny konpromet par sa kliyan ki'n menm enkonsyaman, savedir i pa'n realize ki i pe donn son lenformasyon. Sa i arive dan diferan sirkonstans. En legzanp ki'n ganny raporte souvan, se kot en kliyan i donn son lenformasyon banker en manm son fanmir oubyen dimoun pros san realize. Dan en tel ka, sa kliyan i merit toudswit pran kontak avek son labank par rapor a sa. Anmenmtan, sa kliyan i kapab al raport sa ka kot lapolis. E pour note, par kont, i pa fasil pour sa dimoun rekiper son larzan si lanket in determinen ki se li menm ki'n partaz detay son kont, menm si sa i enkonsyaman. Prenon kont ki piblik i kontinyen fer fas ek sa problenm frod, Labank Santral an kolaborasyon avek Lasosyasyon Banker Sesel pe kontinyen travay pour elev standar e sekirite bann sistenm ki egziste dan bann labank. Ki bann travay ki pe ganny fer ansanm ek lapolis, ki fer sir ki ler bann dimoun pe vin raport bann ka ki annan, ki sa i vin en pti pe pli fasil, akoz souvandfwa enn ler, nou war laplipar nou bann dimoun aze, espesyalman bann madanm li menm li, ki zot, zot pe ganny plis sa bann keksoz koumsa. Ozordi, sirtou avek lentelizans artifisyel, sa ki nou tou nou konnen AI, ozordi ou pou war en let ki vin kot ou avek letterhead Minister Finans, avek mon portre, mon non, ou pou vreman krwar pour dir mwan ki'n ekrir ou en let. Eski kekfwa atraver Labank Santral, Minister Finans, atraver bann lezot labank, si sa OTP ki en sekirite fantastik ki lezot labank napa, i kapab vin osi atraver lezot platform, swa atraver ou email ki labank i kominik avek ou, swa atraver WhatsApp kot ou menm ou, ou kapab anvoy ou labank en keksoz irzaman, pour nou zisteman anpes en pe sa ki bann frod, bann larzan ilegal ki pe ganny tire lo kont bann endividi parey kestyon pe demande. An se ki konsern sa bann teknolozi, parfwa i vin avek risk. Plis nou al en pe dan teknolozi, i annan plis risk. E mon krwar i en zefor kolektif ki depi sistenm banker, sistenm telekom, e nou menm, nou bann endividi, fodre nou konsyan e nou kapab adres sa, me selman bottom line se ki, parey nou dir, dan lavi, dan politik, ou le met ou pep at the center of development, ou le toultan anmenn en meyer lavi pour ou pep, bann lenstitisyon finansye i devret met zot kliyan premye. E la ankor, mon pe demann bann labank, Central Bank, pour vreman entansifye zefor pour ogmant proteksyon, apre pour sansibiliz bann kliyan lo bann risk ki egziste deor. Bann zanfan i devret ganny proteze e valorize, e pour fer sa arive, Caucus bann madanm dan Lasanble Nasyonal pe demann bann dirizan, paran e tou dimoun dan lakominote pour ede kree sa lanvironnman ki pou ed sa bann zanfan grandi byen, epanouir e realiz zot rev. Sa i zot swe alokazyon Lazournen Enternasyonal Zanfan ki ti yer, le 1er Zen. Lavenir Sesel i depan lo ki mannyer nou tret nou zanfan ozordi. Annou donn zot bann bon valer, ledikasyon ek proteksyon ki zot bezwen, pour ki parey en pye dibwa, zot a grandi e aport bon fri pour nou pei. Annou travay pour anmenn lape pour ki nou zanfan i a benefisye. Zot lavwa ganny tande e zot talan a ganny devlope. Bann zanfan, pran letan pour zot grandi. Bokou lanmour pour ou i fer ki ou paran i annan restriksyon. Akeyir li. Met ou lenerzi dan keksoz ki aport dibyen pour ou, tel parey ou letid oubyen sport. Vre zanmi i sa enn ki dir ou kot ou mal e ankouraz ou pour fer pli byen. Konn swazir ou zanmi. Letan ki nou pe selebre zot lafet otour sa tenm lape konman en fondasyon respe ek proteksyon pour drwa zanfan, mon demann tou zanfan pour ankouraz lezot e konn fer lape kan i annan en dezakor antre zot. Annan respe pour kanmarad. Lazournen bann zanfan i en moman spesyal pour rapel nou sa lazwa, kiryozite e potansyel san limit ki sakenn parmi zot i porte. Caucus United Seychelles i anvi zot konnen konbyen zot enportan. Zot menm leker lavenir nou pei, e zot lavwa, talan e rev i annan valer. Ki zot swete vin ansenyan, dokter, artis, dirizan ouswa inovater, nou krwar dan zot kapasite pour konstri en Sesel ki ankor pli for, pli bon e pli ini. Nou osi rekonnet ki sak zanfan i merit viv dan en landrwa an sekirite, kot zot ganny sipor ek lanmour. I nou responsabilite konman dirizan e konman en kominote pour asire ki zot ganny bon ledikasyon, bon lasante e tou loportinite pour grandi e devlop zot potansyel. An sa zour spesyal, nou ankouraz zot pour kontinyen aprann, poz kestyon e pa zanmen aret krwar dan zot lekor. Sa 19 zofisye lapolis ki ti lo sesyon formasyon Rwanda in retourn Sesel. Sa bann zofisye in swiv en seri sesyon entans dan preski tou domenn ki lapolis i konsernen ladan. Komisyoner Lapolis Godfroy Hermitte ti osi lo en vizit travay en semenn Rwanda. En reportaz Pierrette Confiance. Sa bann zofisye ki'n retournen, parmi en group zofisye kade pour sou-lenspekter ki'n fer 10 mwan Rwanda. Akote zot ti osi en group Tactical Operation ki zot in fer 8 mwan. Sa seri formasyon entans ti konmans lannen pase. De parmi sa 19 zofisye i koz lo zot formasyon, Konstab Dina e Sherin Dogley. Training li menm li, i pa'n fasil ditou. In very challenging, in challenge nou en kantite fizikalman, mantalman, me the willingness pour nou ariv ozordi, pour vin en zofisye, in keep nou pour nou kontinyen pour fer li. San mon koleg avek mwan dan mon kote, nou'n pous kanmarad en kantite ki nou'n kapab ariv kot nou ete ozordi. E mwan mon kontan ki nou tou nou'n kapab pouse pour reisi fer. E i pa en traze ki'n fasil, ek bokou disan, bokou transpirasyon, bokou larm. Me selman si nou'n fer li akoz at the end of the day nou mazinen ki nou pa pe fer pour nou lekor, nou fer pour en nasyon ki pe esper nou, pour nou kapab elev nivo sekirite. Nou bezwen konstaman konsyans ki lafason ki krim i ganny komet, i konstaman pe evolye. E nou osi, konman zofisye lapolis, nou bezwen evolye avek, pour nou kapab mentenir sa stabilite, pour nou kapab fer nou nasyon prospere. Ler mon get nou bann zofisye ki'n partisip ladan, oter ki zot ete, i annan menm ki'n komann platoon laba dan sa parad devan Prezidan Paul Kagame, in vreman, vreman enpresyonn mwan. E lot kote osi, tactical, sa demonstrasyon ki'n annan lo sa bann training, i montre ki nivo Rwanda i ete e ki nivo ki'n anmenn sa bann zofisye ki zot in train dan sa kote tactical. Vreman, ki benefis sa pou anmennen pour Sesel? A, be wi, i vin o byen moman. Parey mwan, konman Komisyoner Lapolis, mon'n met lanfaz lo disiplin. E dan toulede kote, dan kote kadet e dan kote tactical, se nou bann zofisye Seselwa ki'n pran toulede pri disiplin. E dan kote tactical osi, i annan enn ki'n fer best improve. So, i montre ou nivo ki nou bann manrmay in mete. E sa bann zofisye ki'n graduate, ki'n ganny sub-inspector la, zot pou lakle pour ed mwan lans sa lapolis dan sa nouvo letap ki nou anvi anmennen. Bann fanmir e zanmi in byen kontan pour revwar zot manm fanmir apre preski dir en an labsans. Lo kote spor, Rodney Henriette pe al pran par dan son premye konpetisyon enternasyonal dan son spor bodybuilding pour sa lannen. Sa i konpetisyon NPC IFBB Amateur Olympia ki pou fer pandan 2 zour sa mwan. Dan sa konpetisyon lo kontinan Lerop, i osi sans pour bann bodybuilders ganny zot IFBB Pro Card. E zisteman, yer, nou lekip ti ganny sans rankontre bodybuilder Rodney Henriette lo airport avan son depar. Meyer atlet Sesel pour lannen pase, Rodney Henriette, pe al pran par dan konpetisyon prestizye NPC IFBB Amateur Olympia ki pou fer an Lespanny. Sa konpetisyon i progranmen pour deroul le 6 ek 7 Zen, pour anmenn ansanm serten bann meyer bodybuilder amater sorti atraver lemonn. Rodney i dir ki byen boner sa lannen in konmans preparasyon pour sa konpetisyon. Preparasyon li menm in al ase oke. Mwan depi ler mon'n tournen an Novanm, sorti Itali. Then mon'n pran break ziska Zanvye, bay Fevriye. Then bay Fevriye, lantrennman in konmanse. Kot, then apre mon'n al de semenn Sid Afrik, kot mon'n al en pe travay en pe plis ankor, bann febles. E everything is, mon kapab dir, deroul ase byen ziska ozordi mon pe al sa konpetisyon. Keksoz pa zanmen 100%. Ok, there's always room for improvement, me osi ou bezwen fer maksimum letan ki annan devan ou. An zeneral, pour mwan, in ase oke. Menm si de semenn pase, mon ganny mwan flu, ki'n met en pti pe retar, me pa bokou, me selman knowing Rodney, mon'n agree avek li ki mon kapab kontinyen mon lantrennman. Son partisipasyon i mark en pa enportan dan son sezon konpetitif 2026, e sa i en loportinite pour fer konpetisyon kont bann atlet enternasyonal o nivo. Menm si lokalman pour sa bann dernyen lannen, i napa bann konpetisyon bodybuilding isi, me Rodney i fer sir li i reste konsantre lo son lantrennman, i fer sir i touzour dan sa bon kondisyon fizik, kot i kit li pare pour nenport konpetisyon ki vin a son porte. Sa bodybuilder ki osi sekreter lo federasyon sa sport, i dir ki sa lannen, zot pou fer sir ki pou annan konpetisyon isi lokalman. Lokal pou annan konpetisyon. Sa mon asir avek piblik, nou pe travay lo de konpetisyon lannen, enn Mahé avek enn Praslin, e mon kapab dir pou annan konpetisyon lannen lokal, kot piblik pou war atlet ek bodybuilding ki pe compete deor, pe ganny meday, pou war petet lasenn lokal la, kot pe compete osi. Sa reportaz Dribika i anmenn nou a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv. Pas en bon apremidi.